Þetta er sigur í dag, annað með leikinn. Já, loksins sigur, meina einhver smá hérna tapserja og hún var búin og þetta var mjög fínt að fá þenni leik í dag, fyrir liði. Gaman að vinna aftur. Komnir áfram í byggarnum? Já, gaman í byggarnum og hún bara býða að sjá hvað að býða okkar næstu umferð. Meina. Og í dag þetta var bara skemmtilegt, veist, og þeir voru hressir og það var bara svo bjóstuð. Og hérna, Jón Kristi með 12 mörk í dag. Já, hann getur hlaupið. Það er flottur maður, hann hafði gott að spila þess. Hann lítur ná rót til að síkastu þannig og hann bara stóð sig mjög vel í dag eins og strákarnir. Bara stóði svo ágætlega. Ok, kannski mótur er ekkert enn, þessi er það fínt að fá þetta. Svo hann fekk 60 mínútur markinu og komum baka eftir meiðsli. Og þeir segir, tíðan hundur þessu leik var bara góður, mjög góður. Þetta hlýtur að gefa leikmönnum sjálfstöðu að vinna svona leiki? Já, eins og það var gott að fá hann leik og gott fyrir alla bara. Svo eruð þið að spila í deildinni á fimmtudaginn? Já, Afturlding á fimmtudaginn. Þeir voru og döfðu ekki dagum til gróttu, þannig að þetta verður hörkur leikur í Mosum. Þannig að við bara mætum endur nýjar eftir þann leik og tilbúinir í næsta. Ok.